আমি আহি পালোঁ দ্য লাৰ্জেষ্ট টাই আহোম মনুমেণ্ট দেট ইজ তলাতল ঘৰ। ইয়াত বেছি টাইম নাছিলে আমাৰ হাতত, চ' আমি এজন গাইডক পালোঁ, মিষ্টাৰ বৰুৱা। তেওঁ আমাক লৈ গ'ল আগত। তাত একচুৱেলি কথাটো কি হৈছে, চৰাইদেউত যিকেইটা মৈদাম আছে কোনটো কাৰ মৈদাম সেইটো সবিশেষ এতিয়ালৈকে হোৱা নাই, জানিব পৰা হোৱা নাই। তাৰোপৰি এটা কথা আছে কি, তাত দুটা বিশেষকৈ মৈদাম আছে, এটা ৰুদ্ৰসিংহৰ আৰু এটা শিৱসিংহৰ বুলি কোৱা হয় তাৰমানে। কিন্তু অৱশ্যে তাত নেম প্লেট বা এইবিলাক চাইনবোৰ্ড নাই। যিখিনি মৈদাম আছে নহয়, তাত হয়তো ৰজাই যেতিয়া এজন ৰজাৰ মানে মৈদাম দিয়া হৈছিলে তেতিয়া যথাযথ সম্ভৱ তামৰ ফলি, শিলৰ ফলি বা সোণৰ ফলি এইবিলাকত কিবা লিখা আছিলে যদিও এইখিনি চুৰ কৰিলে 1950 চনৰ ভূমিকম্পত বহুত মাটিত পোত খাই যাব পাৰে ভাঙি চিঙি দেই, অলপ খহি মেলি। তাৰপিছত যেতিয়া মানুহে অসম আক্ৰমণ কৰিছিলে আৰু ব্ৰিটিছে অসম লৈছিলে, তেতিয়া তেওঁলোকৰ হাততো বহুত বস্তু গৈছিলে। যে ঘৰ দেখিছে আপোনালোকে, এই ঘৰটো প্ৰথম 1698 চনত আহোম ৰজা ৰুদ্ৰসিংহই বনাইছিলে কাঠ বাঁহেৰে। পিছত 1751 চনৰ পৰা 69 চনৰ ভিতৰত ৰাজেশ্বৰ সিংহই ইয়াক পকী কৰিছিলে দেই, ভাঙি গৈছিল নেকি? কিন্তু ৰাজেশ্বৰ সিংহই পকী কৰিছিলে। ৰুদ্ৰসিংহৰ সময়ত কাঠ বাঁহৰ আছিলে ঘৰটো। আৰু ৰাজেশ্বৰ সিংহ অকল এইটোৱেই নহয়, গড়গাঁৱৰ কাৰেংঘৰটো দুইটা একেলগে পকীকৰণ কৰিছিলে দেই, আৰু মাটিৰ তলত টানেলেৰে সংযোগ কৰিছিলে যাতে সংকটৰ সময়ত ৰজাই ইয়াৰ পৰা সহজে তালৈ যাব পাৰে, পলাই যাব পাৰে। হয়, ঘৰটো সম্পূৰ্ণ নাম হৈছে কাৰেং তলাতল, কাৰণ ইয়াৰ মাটিৰ তলত 3 মহল আৰু ওপৰত 4 মহল, গতিকে হয় তলৰ 3 মহলৰ নামহে তলাতল, ওপৰৰ 4 মহলক কাৰেংঘৰ বুলি জনা যায়। আকৌ চাব, মই ওপৰত যে 4 মহল বুলি ক'লোঁ, এই চাইডে যদি আপুনি চাই নহয়, এই চাইডটো 3 মহল আছে, ওপৰত 1 মহল নাই, কাৰণ 50 চনৰ ভূমিকম্পত অলৰেডি ভাঙি গৈছে। আকৌ তলৰ 3টা মহলত যাবৰ কাৰণে এটা গোপন ৰাস্তা আছিলে, সেইটো ব্ৰিটিছে বন্ধ কৰি দিলে। কাৰণ যেতিয়া ব্ৰিটিছে অসম লৈছিলে, সিহঁতৰ 4-5জনমান মানুহ তলৰ 3টা মহলত গৈছিলে, কিন্তু ওলাই আহিব নোৱাৰিলে। ডেট মিনছ তাতে মৰিলে। চ' ইন ফিউচাৰ আন কোনোবা মানুহ মৰিব পাৰে, সেই কথাটো চিন্তা কৰি তলত যোৱা ৰাস্তাটো বন্ধ কৰি দিলে। কিবা ভুল বুলাইয়ে আছিলে নেকি? আমি যেতিয়া ভিতৰলৈ যাম নহয়, ভিতৰত গ'লে তেতিয়া আপুনি গম পাব অলপ দেখাম মানে। তাৰপিছত চাব, আকৌ তলৰ 3টা মহলৰ পৰাই এটা সুৰংগ গৈছে, কিন্তু সুৰংগটো কোনফালে কেনেকৈ গৈছে সেইটো আমি গম নাপাম, যিহেতু ব্ৰিটিছে আগতেই বন্ধ কৰিলে ওপৰত। আৰু এই ঘৰবিলাক বনোৱা যিবিলাক বিল্ডিং মেটেৰিয়েলছ আছিলে, ধৰি লওক কি আছিলে, ইটাটো আছিলে, ইটা মাটিৰে বনোৱা হয়। ইটা যেন কৰিবৰ কাৰণে যিটো মছলা আছে সেইটো অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ। হাঁহ কণী, বৰা চাউল, বৰালি মাছ, গুড়, ধূনা, তামোলৰ ৰস, চূণ, শামুক চূণ, বেলৰ ৰস আৰু শণ বুলি কিবা এবিধ বস্তু, নেচাৰেল বস্তু। শণ বুলি কিবা এবিধ বস্তু আছিলে, আঠাযুক্ত, আৰু মাটিমাহ 80 লিটাৰ সৰু সৰু টুকুৰা, এইবিলাক বস্তু দি কেনে মিলাই কেনে পেষ্ট বনাই তাৰে ইটা জইন কৰিছিলে। সেইকাৰণে আপুনি যে ক'লে যিটো কথা নেচাৰেলি বনোৱা হয়, নেচাৰেলি পোৱা বস্তুৰে বনোৱা হৈছে। ইটাটোৰ মাটিৰে বনোৱা হয়, সেইটো নেচাৰেল বস্তু হয়। আৰু এটা কথা চাব, যিহেতু নেচাৰেলি পোৱা বস্তুৰে ঘৰটো বনোৱা হৈছে, চ' আমি যেতিয়া ভিতৰৰ যিকোনো এটা ৰুমত যাওঁ নহয়, এতিয়াতো এনেই সন্ধিয়া লাগি আহিছে, আবেলি পাৰ হৈ, যেতিয়া ভৰ দুপৰীয়া হয় নহয়, খুব গৰম উঠে, ভিতৰৰ ৰুমবিলাকত কিন্তু ঠাণ্ডা হয়, কাৰণ নেচাৰেলি পোৱা বস্তুৰে ঘৰটো বনোৱা হৈছিল। গোটেই ঘৰটো আছিলে একচুৱেলি এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ বিল্ডিং। গদাধৰ সিংহৰ দিনলৈকে ৰাজধানীখন গড়গাঁৱত আছিলে। যেতিয়া ৰুদ্ৰসিংহ ৰজা হয়, ৰাজধানীখন তাৰ পৰা ইয়ালৈ তুলি আনিছিলে দেই। আগত তেওঁলোকে তাত যিটো ঘৰ আছিলে এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ বিল্ডিং, সেইটোত থকা ঘৰ হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰিবলৈ লৈছিলে, কিন্তু কাৰেংঘৰ, কিন্তু মাজে সময়ে ইয়াতো তেওঁলোকে থাকিছিলে। সিংহৰ দিনৰ পৰা মোৱামৰীয়া বিদ্ৰোহৰ সময়লৈকে, বিশেষকৈ লক্ষ্মী সিংহৰ দিনলৈকে ৰাজধানী ইয়াতে আছিলে। আকৌ পিছত ৰাজধানীখন ইয়াৰ পৰা সেই সময়ত যোৰহাটলৈ তুলি নিয়া হৈছিলে। এইফালে এটা দীঘল পাৰ্ট আছে, দেখিছে? এই পাৰ্ট ৱাজ দিছ পাৰ্ট ৱাজ ইউজড এজ দ্য ন্যায় সুধা ফুকন চৰা, ডেট মিনছ দ্য কোৰ্ট। Okay, ৰজাৰ কোৰ্ট। Yes, and ন্যায় সুধা ফুকন was the chief justice to give judgment to the general public about this whole part. This part was used as the royal court, Borsora. Okay, royal court, but it was not open, and that side also ন্যায় সুধা ফুকন চৰা was also not open, completely open, because both sides you can see here. For many years back, very big holes were there, from down to the up. Pillars of sal tree. Very asile hebila. Very asile. Mane hitu side aru etu side je dui side heri asile apnar কাঠ বাঁহৰ ঘৰ আছিলে। ওপৰত মাটিৰ তলৰ পৰা ওপৰলৈকে হাল কাঠৰ খুঁটা আছিলে, দুই চাইডে কাঠৰ বেৰ আছিলে, খুঁটাত লাগি থকা ওপৰত খেৰৰ চালি আছিলে, চাটছ ৰুফ। এইখিনি কাভাৰ্ড আছিলে নে ওপেন? কাভাৰ্ড। কাৰণ মই ৰাজসভা বহিছিলে বুলি কৈছিল যে ওপেনলিটো নবহে। বাট হোৱাট হেপেন in around 1789, during the time of Muamoria rebellion against the Ahom kings, Ahom kingdom,
So the rebels burned down the wooden structure. That is why not there now. আচ্ছা কিন্তু এইবিলাক থাকি গৈছে Yes, no. Later on, what happened? The department covered it. কাভাৰ্ড ইট The room was used as the Prasuti Ghar, that means the labor room for the Ahom queens. For a newborn baby, going to give a newborn baby, by the queen, the queen was shifted to here. And after giving birth to the baby, after some day, 1 week or after 10 days, again they were shifted to the Kareng Ghar. মানে আহোম প্ৰথাটো এই মানে টো আছিলে বাচ্চা হলে সেপাৰেট কে হয় ইমান পুৰণা হ'ব Yeah, it is near about 300 years, 1751 to 69. During the time of Ahom King Rajasar Singha, this magnificent building constructed. আচ্ছা ইয়াতে এইটো ৰাণীৰ ৰুম হয় মানে ডেলিভাৰী ৰুম খালি এটা ৰুমে ন ৰাণীৰ কাৰণে হয় not temporary টেম্পৰেৰী okay now about these small cells you can see both sides small cells are there so all these were used as the army camps Ahom army camps so all these were Ahom army camps and at the middle part there is a very short door okay so it was actually constructed shortly because it was a kind of military technique to fight against the enemy. So what is the technique to fight against the enemy? That you can see. Suppose from outside, suppose the Mughals or the other enemies entering here to capture the building. At that moment, the local soldiers they hide themselves like this with their swords. With their swords. And due to the shortness of the doors, the enemy soldiers had to bow down and come across this side. So suppose myself, if I bow down and coming here, before my body, my head will come out. Then so the local soldiers could slay their head, sever their head like this. That is why the other side, because all are same. All are same. Camps, in the case of size and in the case of height. shape also. Shape, size. I told you all these were used as the army camps. That is why always in the morning and evening, the soldiers, Ahom soldiers used to pray to Lord Shiva because the Shiva Ling was here before. এইটো আগতে শিৱলিংগ So when they pour down to the sibling, milk, water or flowers, etc., then all these things went through this hole up to that another drain. Which river Dikho. So now to go underground 3 stories. Okay. So where is the passage? So it was the secret passage to go underground 3 stories. You can see here it is the outer wall. That is inner wall. And this way coming down one series of steps, and at the second floor the king's bedroom is there. And at the bedroom, one front door, one back door is there. And then once again behind this inner wall there are 2 dark rooms. Suppose the king is taking some rest inside his room at the second floor, if through the first door some enemies front door enemies entering, they are to hold the king, then through the back door the king could come down to the ground floor. Then again he entered to the first dark room that side. So when he entered to the dark room, then again at the floor, at the corner, there was a big hole. So king entered through the hole. Then again he, under this inner wall, reached inside this secret passage. King coming from that side up to here, 3 to 4 meters coming up to here. Then again from here, from this point, but from the ground level. This way going down one series of steps to the underground 3 stories. Then again by the help of the tunnel he could reach up to Kareng Ghar. Here also and that hole also already closed during the time of British room. It was used as a secret meeting room. Secret meeting room. Suppose there will be a war against some enemy, suppose the Mughals or other enemy. So what kind of war strategy they will follow against the enemy, all these things they discussed here among 6 persons. Who were the 6 persons? The king, he had 3 ministers, as you may know the titles nowadays, Bura Gohai, Bor Gohai, Bor Patta Gohai, and 2 high-rank officers, Bor Burwa and Bor Fukum. They closed this door and window and discussed very secretly. And here under the ground completely empty. It is why doom doom this way producing the sound. And now it is already dark. So if they close the door and window again, it will be darker. That is why they used to keep here the mustard oil lamps. Saki জ্বলাইছে মেজ এটা পুরো মেজ There was a hole here during the time of the king. So when the king
came down to this series of steps, then again entered through this door and entered through this hole. Under this inner wall, he could reach there under the series of steps. So we are going down here. এইখিনি গোটেই চাকি চাগে ন চাকি Yeah, all this here, place only for master lamp. The most beautiful room inside this and this whole palace, royal palace of the Ahoms. It is the most beautiful room, and it was the king's bedroom. But it was temporary bedroom, while the permanent was at Kareng Ghar. And here, as I told you, two doors are there. One there and this one. One is front, that is this door. So ইয়াৰ পৰা সিক্ৰেট প্যাসেজটো কানেক্টেড আছিল হয় এইফালে ওপৰত দুটা ৰুম আছিলে এটা ৰুমটো অলৰেডি ভাঙি গৈছে আচ্ছা 50 চনৰ ভূমিকম্পত দেই আচ্ছা তাৰপিছত আৰু এটা ৰুম আছিলে সেইটো ঘৰতে নাচনি ঘৰ বুলি কয় তাৰ ৰুম আছে অবজাৰভেটৰি তাত উঠি বহি ৰজাই মাজে মাজে চাৰিওফালে পৰিৱেশটো চোৱা চিতা কৰিছিলে কিন্তু অলৰেডি 50 চনৰ ভূমিকম্পত ভাঙি গৈছে Shiva temple. Yes, but only for the royal family. As I show you there, another Shiva worshipping place that was for the royal army. Royal army. It was for the royal family. Seats. Royal seats. ইয়াতে বহিছিল ওপেনত খাবৰ কাৰণে ভিতৰত তেওঁলোকে নিৰ্মালি লৈছিলে প্ৰসাদ ভিতৰত নাখায় তানে বাহিৰত খাইছে কাৰণে আসন আছিলে বহা পূজা কৰি ইয়াতে আহি পেলাই বহিছিলে তেওঁলোকে বহিছিল প্ৰসাদ খাব And now about this room, this was the puja ghar, that means the worshipping room. As I told you there, that was only for Lord Shiva, but it was common. That means here prayed to Lord Vishnu, Indra, Vayu, Agni, Saraswati, Lakshmi, Durga, etc. for everyone. That is why they use these small places to keep golden or silver idols. Yes, images of different gods and goddesses with the master oils. Then again, those three places at the down, they used to keep the worshipping materials. Achha. Like flower, fruit, betel leaf and nut, banana leaf, horai, etc. Horai is a kind of utensil, as you know, Assamese people use. Horai. And all other worshipping materials they used to keep there. আৰু এই স্ট্যাচুজ বিলাক কি হল পিছত Yes. When the Burmese invaded Assam, then again the British invaded Assam. Okay, the British they removed the Burmese from here. Then again British also took away, looted so many things. Firstly Burmese, then the Britishers also looted so many things. So here you can see at the down another three rooms are there, small. So this room was used as the storeroom for golden or silver coins and images. Treasury. Yes, treasury kind of. Yes, these two were for the pujari and the Brahmins, just in the preserved for the priestess. And it was also a part of the temple, but already broken due to the earthquake 1950. All these parts were again used as the army camps only. Army camp. Let's see. ৰাজপ্ৰসাদে আছিলে মই যে কৈছিলো ইয়াত ৰাজসভা হৈছিলে ৰুদ্ৰসিংহৰ দিনত ৰাজধানীখন গড়গাঁও পাই ইয়ালৈ শিফ্ট হ'ল গতিকে ইয়াত ৰাজসভাও বহিছিলে ৰজাৰ বডিগাৰ্ড ধৰি লওক ৰজা তালৈ গুচি যোৱাৰ পিছতো ৰক্ষা কৰিব লাগিব কাৰণেতো আৰ্মি থাকিবই লাগিব লগতে ৰজাহঁতে পূজা পাতলো কৰিছিলে বাৰু সেইটো এইখিনিও কৰিব লাগিব হয় আৰু এতিয়া চাব নাও about this wall, it was actually a kind of protection wall, reached up to that another wall. Okay, joined with that another wall, but in between there was a gap at that near about this black polythene. Okay, so this type of door was also there. Okay. Big door was also there, but due to the earthquake, along with the door, this wall to collapse down. আৰু হে গোলা ঘৰটো কি আছিল About the Gula Ghar, it was the ammunition house actually. Magazine house you can say. Because it was constructed away from little bit away from this building. Otherwise, if there is some sparkle, then it will be very dangerous for the whole building and for the peoples. Especially there at the Gula Ghar, the cannonballs and gunpowders etc. they used to keep there. ওকে যদি শিৱসাগৰ বা আপাৰ আসামৰ আপুনি গাইড বিচাৰে দাদা বিৰাট ভালকৈ আপোনালোকক গাইড কৰি দিব আমাৰ অলপ সময়তে দাদা একদম সাংঘাতিককৈ আমাক বুজাই দিছে ক্লিয়াৰ হৈ গৈছে ইন এ ছিংগল ডে কভাৰিং শিৱসাগৰ চৰাইদেউ ইজ ডিফিকাল্ট
So at least have 2 days, ample some time if you want to know in depth about what's happening, what happened in the history. If you are a history buff, then definitely 2 days I would suggest. And because it takes time. I mean, in 15-20 minutes covering the whole history, it's difficult. ৰংঘৰ বন্ধ হৈ গ'ল। ভাইটিয়ে বাৰু মোক ক'লে ভিতৰত পটককৈ সোমাই পেলাই এটা ফটো তুলি ল'ব পাৰি। চাব পাৰে, বিউটিফুল, বিৰাট ধুনীয়া ৰংঘৰ দেখিছে। This is Rang Ghar, meaning House of Entertainment, which can also be said to be Asia's first amphitheater. And I end the day with beautiful memories of Sibsagar.